sottodimensionati, surreali. Solo noi al pianeta possiamo volgere questa batteria di coglioni. Sì, sì, lo so che prima o poi diventerete tutti dei bravi ragazzi, ma ora siete pecore! Squadrone abortore! Questo di casa, questo! E l'insomnia sempre in piccolo! Che roba, che signore! Che un giorno faccio uno scherzo a mia moglie, lo compro e lo porto a casa. Yeah! Jesolo! Squadrone abortore! Sì, sì, sì. Sì, sì. Allora, qua. Che bello. E la sua paradossale esteticità, io lo trovo bello. Sì, sì. Dai, se magari Bireta, vai, carica, bireta, carica, bireta. Voialtri no gavì machine che fa manco de questa, però, eh. No, no, siamo, no, è vero. Come consumi, penso che femo la gara chi che consuma de più, forse. Bireta? No, no. Niente. Xe fora chi me speta. Se fora, xe normale. Minimo me fermo do volte prima de rivar. Sta nel ocio. Oh, no se sente. Giusto un par guardarla, un par romperme i coglioni. Pronti? Xe un clasico. Che poso farme, no so che scampo. Anche se vado distante, me beca sempre. No, ma sta tranquilo, qui te ferma, mi me fa: "Buongiorno. Me dà la patente di fresco?" Vai che fa cusì. Ti te fè: "Sì, sì, dai." Pugnete. Ma che consuma sta machina? Domanda. No, no, vai, vai. Ma no, prima quanto fa? 20, 20, 20. No, 20, 20, 20. Ma via 20 euro. Dai, Sera! Dai, Sera! Sotto!